Badiri tu 12, ranking 12 atau 13? Ini lah aman. Yang Kediri lah. Lah bisa dikecek namo. Kecuali limo kali ko nyo kalah taruih se, urang manang taruih se gitu. Madura tu bara kali hand, Bang? Itu kan Victory samo PSTS. Eh, lah live. Lah live di ma? Di YouTube. Iya, share lah. Biar Bang share lah. Turun ya lah, turun. Mancokok di sinan, alun? Masa? Kalau normal lah. Kalau yang kita. Yang sinan? Ah, yang kurang. Oh, yang banner tu mah. Kabel yang ka sinan. Kalau bisa di tampilan kabelnya apa? Yo, yang ka manyambung. Nah, itu kan alas. Hah? Itu ndak awak tu dah. Kabel yang di sinan, Pak. Yang ka siko biar bisa, biar kalua videonyo ka sinan. Iyo kan? Jauah kabel, Bang. Sedangkan operator sih di bawah tu. Ndak tahu, iya. Kalau ndak, biar. Si Faisal. baru main, itu bisa sajo kumpul di siko rancak-rancak. Lah, kalau untuk nasional lah, Bang. Lah, tapi itu babak nan baliak, Bang. Siap tu ndak buliah lah. Ah, di babak nan baliak, ndak bisa. Ya. Oh, lima. Kayak awak dulu Piala Ornas. Ornas apa dulu? Lah, nasional kan dulu. Eh, cilako, cilako. Ah, iya. Dari PDIP, anak-anak awak paling tahu banyak bolanya, tapi Apa, Lek? Apa, Lek? Paling tahu bola lapangan. Di YouTube Semen Padang FC, awak kiriman ka baliak ah. Alah, alah kirim. Alah ado di grup. Alah ado di grup. Di grup LTS alah ado yo. Di grup LTS alah ado dikirim dia kecek baliak. Banyak latihan, mako dia kan kecil update-update ini kan. Kan dapek bola ni dia kakang kan, harusnya datang ke sini, jadi satu lawan satu, satu bola. Kami dulu caliak lah, ya. Oh, di lapan dua lah. Masih Dewa gerak tu lah, yang main bilak tu Dewa. Iya, Dewa tu dia apa, ada nama dari bawah karena kami dia main itu tu. Dari situ kan. Iyo, tambah maju tu lah, awak tu mah tahu awak waktu apo. Kini ini lah tambah lah. Memang harus, maksudnya memang harus update taruih. Di dalam lah. Sayang anak-anak awak rancak-rancak. Iyo. Potensi apo? Ya, nak, ya, lah dapek bola kan, dia ado model yang dua sampai belakangan, kanan, nah, itulah, mak, nanti posisinyo kan, manambah jumlah kan. Nah, juga lah gol. Nah, duo lawan anam kan. Sama aja gila. Langsung aja lagi. Lagi boli tu. Bulek kan awak tu. Tapi kok gol? Manunggiang lah nampaknyo. Jadi maju ya. Ada pemain yang pindah? Ada pemain yang pindah? Ndak, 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 ndak. Itu ampek tu, kan? Iya. Itu ampek. Tapi yang lagi anak dua, kan? Kalau tigo ampek, apa nak tahu? Dia banyak pemainnya, kan? Lain lo ketek, eh? Iya. Masih 10. Ini seorang aja lah, bisa. Ini seorang. Mana ya? Kan lagi ada budak. Tapi bola ada sembut barang, bola langsung menembak ke lawan. Itu cari di mana? Cak aja. Tapi nggak ada yang, tadi yang kan? Tadi yang kan? Iya kan, walaupun awak tak punya, cuman bagi pengertian memang hanya di bawah. Minimal di tangah. Kan kira-kira lah, ada tiga lawan-lawan siap. Itu dah. Untuk pengalaman ni, bola. Makanya yang awak harus tahu kan, bah, kok kelompok umur tu jumlahnyo saketek. Supayo nyo acok basobok jo bola. Kalau nyo jauah siko, bilo nyo sobok jo bola? Jumlah dikurangi, lapangan dipaketek kan itu. Oh, yang kurang ni, ya, kan? Kita tu kerja MTT, kerja POM, kan? Jadi, ketika hilang bola, nyo ndak bisa lah. Nah, awak itu yang mau je, Pak. Artinya, kan kan. Mana aja lawannya. Betul, kan. Tapi kan jadi, inyo ndak latihan, latihan ndak ilmu tu. Awak lah bantu, ini ada power pakai gedung. Apalagi mana parkir demo, dia orang tu satu serang. Bisa aja. Cuekin lah, ya, sambil lari, ya. Iya, kan dia sambil lari, dia tinggal mantak. Ya, Dek, jangan main sini, nanti mati. Bara sanang. Iyo, bara sanang. Salah, salah. Lah berubah setengah ini. Lalu kita bantu mau baik badan untuk membesarkan, untuk sampai dengan kira-kira mulai bilang tu. Iya. Membayangkan, membayangkan juga kan? Oh, iyo, Bang. Tinggi di muko gawang, macam musuah leh, Bang. Itu mati. Pergantian dari PSS, keluar nomor 4, Carito. Masuk nomor 5, Faris. Keluar nomor 10, Zero. Keluar lah dia. Masuk nomor 2, Zidane. Baru masuk, eh? Paling saminit, 2 minit labiah lah. Kan kasarap. Untuk evaluasi musim bisuak. Awak tu nampak kan, kan? Awak tu ikut lah pemain ini. Iyo. Kalau awak paling sedikit 3 minit ni. Paling sedikit 3 minit. Dia memang mau kalah banyak versi, ya. Iya. Nah. Ini kita ayo, ya. Ini kita tarik. Keluar nomor 30, Zidane. Masuk nomor 8, Hafiz. Tarik bilang, ah. Lapan, ya. Lapan, ya. Anak Nadin. Anak Nadin, anak Nadin. Iya. Tiga kali ni kalahnya. Ah, jauh lah. Apa kata jauh? Jauh, jauh, Bang. Itu ni jauh, jauh. Oh, iya, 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 iya. Aduh. Ini masih nomor 7, Bang. Tutup, Bang. Ini tutup. Pegang lagi, lah. Pegang. Jam balari, pakai sepatu bola tu, balari sikit. Nanti lah dia. Habis, habis, satu habis. Alah, peluit tadi muncul. Iya, yang muncul sikit. Ai, gagal muncul. Gagal muncul. Nak jawab. Kemudian. Oh, iya, iya, yang tadi. Tak dapek bola taidah. Tak dapek bola taidah. Tiga pemain dari masing-masing tim harus mempersiapkan diri untuk mengambil penalti. Dari bukan lah. Sagan lah. Alah, tampil lah, ya, nak. Kan, nanti nak. Apa? Alah, tapi dari laptop di bawah. Ka siko ndak sampai. Rencana kan ka disambung ka sinan video tadi. Ndak sampai. Iya. Dia sanang lo. Iyo. Acak apa ya, Bang? Dia kayak balik ke dia. Model nonton timnas petang apa, Tek? Ya. Ya kan? Di duit saya streaming sinan, nah. Ya. Untung hujan lewat, ya. Iya. Iya, iya. Kalau postur dia menang ini tinggi dia. PSS. Tapi Dewa, Dewa gitu. Dewa gitu badan. Itu lah. Lagu apa? Streamingnya. Lagu streamingnya. Ini enak tak? Satu dua ka apa? Ada satu dua, eh. Hah? Cepat, tangan doa, mah. Sambil bajalan, lanjut. Sambil bajalan, Pak. Alek, Alek, lanjut se, Alek. Lanjut se, Alek. Lamo na lo manunggu. Ah, itu. Nah. Kok bisa sih, Mak? Kalau nak sudah bocor, kiro ge urang siap-siap minta nak rinjo. Banyak alasan. Gila. Dia kan narkoba biasa bahas dia. Kalau tujuan mah elok, ah. Final betul. Final live. Ndak, kalau di YouTube lah live. Oh, YouTube lah live, ya. YouTube lah. Tapi yang mahal tu nak punya. Yang syuting dari sana. Kalau pun besok kalau. Ya. Tadi tu nah. Kalau manang, kalau manang, kalau manang, tidak. Masalah cek lah. Jadi unggul cek lain. Iya kan? Jadi unggul cek lain. Selesai lah, habis lah. Kiri aja, kiri aja. Tadi bilang ah. Bilang mah juga. Iya, nomor 8 jadi. Berapa tadi, ya? Iya, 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 iya. Ini masih buntu kan, ini nilai. Ini nilai, ya. Iya. Ah, banyak kan, belum. Wah. Saya nomor 7 jadi, kan, kaptennya. Jadi guru aja kaja aja dia. Alah, lah, iyo lah. Anak Madin tu dia. Draw. Kamu kayak Ramadan final jatuh, itu nonton, lah unggul dua an kotak terakhir. Takana yang awak futsal konsep yang lapangan hitam ka dalam tu, bina lah, ndak ado yang luar biasa lah. Kalau ka lapangan, cak, ka lapangan, bola, atas tu lah, Bang. Itu kawan awak saudara. Tapi memang dia bisa capek, itu bisa capek. Orang break. Nak matian dulu, orang break. Aduh, ini, oke. Hah? Nak matian dulu, orang break.